Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. 13 Zulhijjah. Asar tadi habis sudah kira bermalam di Mina. Ataupun orang kata menghabiskan hari 11, 12, 13 bagi orang yang mengerjakan haji. Kemudian mereka akan bertahallul akhir pada 13 selepas asar, maka akan pulang ke kota Mekah untuk melaksanakan tawaf ifadah dengan sa'i. Dan selesailah bagi mereka ibadat haji yang mereka lakukan. Yang paling penting bagi jemaah haji di kota Mekah ialah wukuf di Arafah. Sebab Nabi SAW memberitahu bahawa al-hajju Arafah. Haji itu Arafah. Sesiapa yang terlimpas ataupun terlepas daripada wukuf di Arafah, maka tiadalah haji baginya. Oleh sebab itu sesuatu yang sangat penting bagi Arafah, iaitu pada 9 Zulhijjah selepas waktu Zuhur hinggalah masuk waktu Maghrib bagi tujuan wukuf. Kemudian bermalam di Muzdalifah, kemudian bermalam di Mina, melontar pada hari 10, 11, 12 dan 13 sebanyak 70 biji anak batu. Kemudian barulah mereka kembali ke kota Mekah untuk melaksanakan ifadah, tawaf dan sa'i. Jadi selesailah sudah ibadat haji. Ibadat haji hanya 9 hari bulan, 10 hari bulan, 11 hari bulan, 12 hari bulan. Cukup. Ibadah haji hanya perlu buat 9, 10, 11, 12. Cukup. Yang lain, sunat. Siapa yang pulang pada 12 hari bulan, dia buat nafar awal, iaitu dia terus tawaf selamat tinggal, maka dia akan terus kembali ke tempat negara mereka masing-masing. Itu sebabnya ada orang buat haji hanya 4 hari. Yang 40 hari, itu komplementari yang diberikan oleh kerajaan supaya kita sana 10 hari di Madinah, 30 hari di Mekah. Jadi selalunya VIP mereka akan sekejap saja berada di kota Mekah. Ada yang tidak pernah pun pergi ke Madinah, hanya terus pergi ke Mekah, masuk pada 9 hari bulan, balik pada 12 hari bulan. Maka itu sudah dikira dia telah melaksanakan ibadat haji. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala bagi mereka yang telah melaksanakan korban. Moga taqabbal minna wa minkum, kita punya pengorbanan pada tahun ini. Mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dan diterima amalan kita. Dan janganlah kita mewar-warkan kepada sesiapa ibadat kita ini. Kerana ibadat kita ini milik Allah Subhanahu wa taala. Saya sering bagi tahu kepada diri saya dan kepada sahabat sekalian, ibadat kita itu eksklusif untuk diri kita, bukan untuk diberitahu oleh orang lain. Kecuali kita bersifat grup ataupun kumpulan jemaah dan sebagainya, bolehlah kita mewar-warkan benda tersebut. Kami telah melaksanakan. Tapi jangan menggunakan saya membuat itu. Kalau kita menggunakan perkataan saya, maka elakkan benda itu diketahui oleh manusia. Aku ataupun saya itu hanya bicara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau bersifat kami telah melaksanakan ibadat korban, kami telah buat. Jadi itu boleh menjaga hati kita ini. Kadang-kadang bila kita bercakap aku telah buat, saya telah buat, itu akan mendidik kita untuk menjadi orang yang sombong. Wa'iyyazubillah. Alhamdulillah bagi mereka yang punya PDF ataupun tafsir Ibnu Katsir muka surat 114, muka surat 114. Kita berhenti pada minggu lepas
tentang siapakah itu fasikin. Siapakah itu fasikin yang diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Yudillu bihi katsiran wa yahdi bihi katsiran wa ma yudillu bihi illa al-fasikin. Perumpamaan itu banyak orang disesatkan Allah, dan dengan perumpamaan itulah pula banyak orang diberinya petunjuk, dan tidak ada yang disesatkan Allah kecuali orang-orang yang fasik. Jadi kita penghuraian tersebut, kata ulama bahawa orang fasik itu ialah mereka itu orang munafik. Orang munafik itulah orang fasik. Saat mereka berbuat fasik, Allah pun menyesatkan mereka. Akibat itulah mereka menjadi orang-orang yang fasik. Kemudian yang kedua itu, kata ulama, orang fasik di situ ialah orang-orang yang mengetahui Al-Quran tapi mengingkarinya. Itu orang-orang kafir. Sebab kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, sedangkan mereka mengetahui tentang benda tersebut tapi mereka mengingkarinya. Itulah orang-orang kafir ataupun kufur. Jadi dua pendapat ini berdekatan. Orang kafir itu adalah orang fasik, begitu juga dengan orang-orang munafik. Maka dua-duanya itu engkar dan sesat. Jadi bila kita sebut orang munafik ini siapa sebenarnya? Orang fasik ni siapa sebenarnya? Awak ni fasik, awak ni fasik kok. Fasik tu apa sebenarnya? Kadang-kadang kita sebut fasik tu apa sebenarnya? Kalau munafik tu kita tahulah. Tapi fasik ni apa sebenarnya? Kata al-fisqu, alif lam fa sin qaf. Al-fisqu, qaf, bukan kaf. Kalau kita eja dalam bahasa Melayu jadi F-A-S-I-K, fasik. Tapi ejaan yang betul ialah F-A-S-I-Q, fasiq. Fasik itu daripada kata akar fasiqin. Arti fasik itu keluar. Arti fasik itu ialah keluar. Seperti mana kata pepatah Arab, fasaqatir rutbah. Fasaqatir rutbah. Artinya kurma itu keluar daripada kulitnya. Begitu juga tikus juga dipanggil al-fuwaisiqah. Al-fuwaisiqah. Al-fuwaisiqah itu apa? Tikus. Sebab dia keluar daripada sarangnya. Dia keluar daripada sarangnya maka disebut al-fuwaisiqah. Jadi juga disebut tikus. Al-fuwaisiqah. Iaitu merosak. Kata Aisyah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis yang dalam Bukhari dan Muslim, riwayat sahihun. Bukhari pun meriwayatkan hadis sahih dan Muslim pun meriwayatkan hadis ini. Khamsun, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, khamsun fawasiku yuqtalna fil halli wal haram. Al-ghurabu wal hada'atu wal aqrabu wal fa'ratu wal kalbul aqur. 5 haiwan, 5 binatang berbahaya, fawasik, yang boleh dibunuh ketika tempat halal ataupun tempat haram. Maknanya dalam keadaan aman ataupun tidak, boleh dibunuh 5 haiwan tersebut. Apakah haiwan yang boleh dibunuh? Haiwan yang boleh dibunuh yuqtalna fil halli wal haram, iaitu yang pertama burung gagak, al-ghurab. Al-ghurab. Kemudian wal hada'ah. Wal hada'ah itu ialah helang, burung helang. Kemudian al-aqrab. Al-aqrab itu ialah kalajengking. Yang kemudian yang keempat ialah tikus ataupun lebih dikenali dengan cekti. Orang kata jangan panggil tikus, nanti dia datang. Panggil cekti. Panggil apa nama pun, panggil Karim ke, panggil apa pun, dia mau ada lah tu. Tiada sangkut paut pun dengan nama. Kemudian yang akhir sekali, kata Nabi SAW, al-kalbul aqur. Itu anjing liar. Maka Nabi SAW memberitahu tentang 5 binatang tersebut. Bukanlah 5 haiwan tersebut saja yang boleh kita bunuh. Tapi mana-mana binatang ataupun apa-apa haiwan yang boleh menyebabkan kemusnahan ataupun kerosakan kepada diri kita boleh dibunuh. Dalam hadis lain juga tentang bagaimana Nabi disuruh membunuh cicak. Sebab Nabi kata yanfukh,
cicak itu menghembus api kepada Ibrahim alaihissalam. Maka Nabi telah memberikan pembunuhan pertama, pembunuhan kedua, pembunuhan ketiga. Maknanya pukulan pertama ada dia punya manfaat ataupun dia punya ganjaran bagi membunuh cicak. Namun ulama membahaskan, adakah cicak kubing, cicak di menggatal ini termasuk cicak yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila dikaji bahawa cicak yang banyak pada zaman dulu tu bukan cicak kita ni yang cicak men. Cicak kita yang ada di atas ni yang orang bila nampak main di lampu Kalimantan. Itu cicak menggatal ya bos. Cicak yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ialah cicak yang macam tekik, yang besar itu. Itulah cicak yang takkanlah cicak kita ni boleh hembus api. Dengan kita hembus sekali pun boleh putus dah. Jadi kita agak-agak lah. Tapi orang bila dia mengeneralkan cicak itu dengan cicak yang itu, maka habislah cicak segala cicak. Saya pun sempat juga melastik cicak pada masa sekolah dahulu. Nak beritahu bagaimana kita memahami hadis Nabi SAW itu dalam konteks nama saja cicak. Sedangkan cicak itu bukan satu spesies, dia banyak spesies. Jadi tentulah spesies yang dikatakan menghembuskan api kepada Nabi Ibrahim itu ya cicak yang besar. Yang besar lebih daripada apa yang kita nampak. Kemudian banyaklah hadis-hadis lainnya menceritakan tentang perkara tersebut. Kita tidak boleh mengatakan haram secara mutlak. Ular pun boleh. Cuma ular itu kita boleh katakan kalau dia masuk ke dalam rumah, disuruh dia keluar. Na'udzubillah minasyaitonirrajim 3 kali. Na'udzubillah minasyaitonirrajim 3 kali. Na'udzubillah minasyaitonirrajim 3 kali. Kalau dia tidak mau keluar juga, barulah kita boleh bunuh. Sebab dia itu ular. Tapi kalau 3 kali kita a'udzubillah minasyaitonirrajim, dia tidak mau keluar juga, ketahuilah itulah jin. Itulah. Maknanya bila dia keluar itu jin. Jin tidak akan masuk rumah yang kita baca a'udzubillah minasyaitonirrajim. Terutamanya ular yang berwarna hitam. Allah, tapi sempat ke baca a'udzubillah minasyaitonirrajim? Takut tak sempat dia baca a'udzubillah minasyaitonirrajim. Sama juga ibu-ibu ataupun kakak-kakak, adik-adik yang suka pergi singki, tuang air panas, pastikan tuang air panas itu sebut a'udzubillah minasyaitonirrajim. Tuang air panas ke tuang apa-apa di lubang-lubang, sebut a'udzubillah minasyaitonirrajim. Sebab kalau kita sebut a'udzubillah minasyaitonirrajim, apa saja makhluk selain daripada makhluk yang kita nampak, makhluk yang tidak nampak, mereka akan lari. Sebab itu merupakan excuse. Tolong, saya mau buang air panas. Tolong lari kalau kamu berada di situ. Jadi itu kita adab kepada makhluk-makhluk Allah yang lain. Jadi kita kembali kepada al-fasiqah. Anjing itu bukan semua anjing. Ini anjing liar. Ini anjing yang lalu depan rumah. Lalu saja pun kita dah lempar dengan batu. Ini batu besar lagi tu. Auzubillah minasyaitonirrajim. Betapa jijiknya kita nampak anjing. Betapa jijiknya kita nampak anjing. Sampai anjing itu. Ini anjing liar. Anjing liar yang boleh menyebabkan penyakit dan sebagainya. Sama juga tikus, kencing tikus, kalajengking yang berbahaya, helang yang suka mengambil baju dan merosakkan gagak dan sebagainya. Jadi apa saja bentuk binatang yang boleh merosakkan harta benda dan boleh merosakkan keadaan diperbolehkan untuk membunuhnya. Itu berdasarkan beberapa pandangan ulama tentang benda-benda seperti itu. Okey, kita kembali kepada al-fasiqah. Orang fasik itu mencakupi kafir dan munafik, juga muslim yang berbuat maksiat. Ya, kerana muslim yang berbuat maksiat itu fasik, keluar daripada aturan Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya continuously istiqamah buat benda jahat, istiqamah buat maksiat, istiqamah buat salah kepada Allah, istiqamah balik-balik lambat solat asar. Boleh je solat asar 3.50, tapi ditunda tanpa ada alasan. Jadi tanpa alasan itu dipanggil fasik sebab kita berbuat setiap masa.
Sembahyang juga, ya kita sembahyang, tapi kita melibatkan diri untuk melambat-lambatkan, kita sahun dalam solat. Kita boleh je solat subuh pukul 4.58, kita solat pukul 6, kecuali kita tertidur, kita penat dan sebagainya, itu dimaafkan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau kita bangun relax, boleh lagi isap rokok, tenang di penghujung dunia, tenang, relax, 10 minit relax dulu, minum kopi, lepas tu baru ambil wuduk dan sebagainya. Ini dipanggil fasik. Fasik itu maknanya banyak-banyak kali kita buat satu dosa tersebut. Jadi Muslim yang berbuat maksiat itu dipanggil fasik kok. Fasik kok. Kemudian kefasikan orang kafir itu tentu lebih besar dan lebih hina, tercela, kerana berdasarkan kafiran, bukan kerana kemaksiatan. Orang kafir itu menjadi fasik bukan kerana mereka berbuat maksiat, tapi kerana mereka kufur kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi dimaksudkan kaum fasik di sini adalah orang-orang kafir dan munafik. Dalilnya mereka disifati dengan sifat-sifat yang sangat buruk, yaitu jelek di ayat selanjutnya. Allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Orang-orang yang melanggar perjanjian Allah sesudah perjanjian itu teguh dan memutuskan apa yang diperintahkan Allah kepada mereka untuk menghubungkannya dan membuat kerusakan di muka bumi, maka itulah orang-orang yang rugi, khasir. Wal asri innal insana lafi khusr. Khusrun itu maknanya rugi. Jadi jangan bagi nama anak Muhammad Khasirun. Siapa nama anak kau? Muhammad Khasirun. Jangan buat benda ataupun Muhammad Khasir. Itu maknanya rugi. Wal asri innal insana lafi khusr. Maka sifat-sifat itulah sifat orang-orang kafir. Penjelasan tentang hal itu termaktub dalam surah Ar-Ra'd yang menjelaskan tentang sifat-sifat orang mukmin dan kafir. أَفَمَنْ يَعْلَمُ أَنَّمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ الْحَقُّ كَمَنْ هُوَ أَعْمَى إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ الَّذِينَ يُوفُونَ بِعَهْدِ اللَّهِ وَلَا يَنقُضُونَ الْمِيثَاقَ وَالَّذِينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ وَيَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ وَالَّذِينَ صَبَرُوا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً وَيَدْرَؤُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةَ أُولَئِكَ لَهُمْ عُقْبَى الدَّارِ جَنَّاتُ عَدْنٍ يَدْخُلُونَهَا وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَابٍ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ بِمَا صَبَرْتُمْ فَنِعْمَ عُقْبَى الدَّارِ. Panjang perbincangan tentang orang munafik. Maka apakah orang-orang yang mengetahui bahawa apa yang diturunkan kepadamu daripada Tuhanmu itu benar sama dengan orang yang buta? Jadi tidak ada salah kita menggunakan perkataan Tuhan. Apa yang disebut Tuhan, sebutlah Allah. No problem. Jangan terlampau sensitif dengan isu tersebut. Orang kata apa ni, sebutlah Allah. Kenapa sebut Tuhan? Tuhan itu banyak. No, Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan ganti nama dengan Rabb. Sebabnya kita nak kena beritahu, kadang-kadang orang tersilap. Tapi sebaiknya menggunakan Allah lah. Tapi kalau orang itu menyebutkan Tuhan pun tidak menjadi masalah. Adakah orang mengetahui bahawa apa yang diturunkan kepadamu daripada Tuhanmu itu benar sama dengan orang yang buta? Hanyalah orang yang berakal yang dapat mengambil pelajaran, itu orang yang memenuhi janji Allah dan tidak merosak perjanjian. Dan orang-orang yang menghubungkan apa yang Allah perintahkan agar dihubungkan, dan mereka takut kepada Tuhannya dan takut kepada hisab yang buruk. Dan orang-orang yang sabar kerana mencari keredaan Tuhannya, mendirikan solat, menafkahkan sebagian rezeki yang kami berikan kepada mereka secara sembunyi ataupun terang-terang, dan menolak kejahatan dengan kebaikan, maka orang itulah mendapat tempat kesudahan yang baik, iaitu syurga Adn,
yang mereka masuk ke dalamnya bersama dengan orang-orang yang soleh daripada bapa-bapaknya, isteri-isterinya dan anak cucunya, sedang malaikat-malaikat masuk ke tempat mereka pada semua pintu sambil mengucapkan salamun alaikum bima sabartum. Sejahteralah ke atas kamu dengan apa yang kamu telah sabar selama ini. Maka alangkah baiknya tempat kesudahan itu. Mau jadi sabarnya, Allahu Akbar. Mau jadi sabar sangat susah. Boleh saja kita diduga dan diuji dengan kesabaran tersebut. Tapi bila malaikat mengatakan kepada kita, salamun alaikum bima sabartum. Sejahteralah ke atas kamu semua di atas apa yang kamu sabar semasa di dunia. Dan seluruhnya akibat perbuatan sabar kamu itulah kamu ditempatkan sebaik-baik tempat kesudahan yang utama. Setelah itu menjelaskan sifat orang beriman dan orang kafir. Allah berfirman, "Wallazina yanquduna 'ahdallahi min ba'di mitsaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bi an yusallisiduna fil ardi ulaika lahum la'an wa lahum su'ud dar." Orang-orang yang merosakkan janji Allah setelah diikrarkan dengan teguh dan memutuskan apa yang Allah perintahkan agar dihubungkan dan mengadakan kerosakan di bumi, orang itulah mendapat kutukan dan bagi mereka tempat kediaman yang sangat buruk. Su'ud dar. Tadi uqbad dar, ini su'ud dar. Su'ud dar itu seburuk-buruk tempat kembali. Jadi yang menariknya 3 sifat orang kafir yang disebutkan oleh Allah dalam surah Ar-Ra'd sama dengan sifat yang disebutkan Allah dalam surah Al-Baqarah. Itu apa yang dimaksudkan dengan melanggar janji. Allazina yanquduna 'ahdallahi min ba'di mitsaqih. Itu orang-orang yang melanggar perjanjian Allah setelah perjanjian itu teguh. Jadi kata pendapat ulama tentang perkara ini, antaranya ada yang mengatakan bahawa segala aturan Allah yang mengenai hukum halal dan haram, juga perintah untuk taat kepada Allah dan larangan membangkang kepadanya. Dan larangan itu maksudnya di situ ialah membatalkan janji itu adalah meninggalkan hukum dan aturan yang Allah telah sebutkan. Allah bagi tahu begini kita buat. Allah jangan kata buat gitu, kita jangan buat. Jadi itu menunjukkan bahawa kita memegang perjanjian tersebut bahawa kita ikut benda tersebut. Kita sebut sami'na wa ata'na wa ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kita sebut balik-balik. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kita berjanji setiap kali mau solat. Jadi itu menunjukkan bahawa kita mungkir janji. Yang kedua itu orang-orang yang melanggar janji kepada Allah adalah orang-orang kafir daripada kalangan ahlul kitab, yaitu kaum Yahudi Nasrani. Mereka diturunkan Taurat dan mereka diturunkan Injil, tapi mereka menghalang dan tidak memperdulikan apa yang ada dalam Taurat dan Injil. Akhirnya mereka itu melanggar janji yang telah mereka berjanji kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi janji-janji mereka untuk mengikuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullah ilaikum. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-Taurat wal Injil mubasysyiran bi rasulin min ba'di ismuhu Ahmad. Aku telah bawa kepada Bani Israel, kata Nabi Isa, wahai Bani Israel, aku diutuskan oleh Allah musaddiqan lima bayna yadayya min at-Taurah wal Injil, daripada undang-undang yang telah diletakkan dalam Taurat kemudian telah disinkronize dengan Injil tersebut, dan akan datang pengutus yang terakhir yaitu min ba'di ismuhu Ahmad. Akan datang selepas kamu ini seorang rasul penutup namanya Ahmad, itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza ja'ahum bil bayyinat, jika dia datang dengan bukti-bukti dan keterangan jelas, mereka mengatakan apa? Mereka mengatakan kepada sihrun mubin. Mereka kata Muhammad itu sihrun mubin. Sihir yang nyata. Sihir yang nyata. Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahil kadzib, dan seterusnya ayat sampai mereka itulah merupakan orang-orang yang zalim. Yang ketiga, mereka adalah semua orang kafir daripada kalangan kaum musyrik, munafik dan ahlul kitab. Tidak hanya sekadar itu, sebabnya bila
kita menghuraikan salah satu ayat Al-Quran, kita kata orang-orang yang melanggar perjanjian. Siapa orang itu? Kadang-kadang ada para penceramah ustaz ni berani terus. Ni orang-orang yang melanggar perjanjian Allah ni siapa sebenarnya? Dia pandai-pandai menghuraikan dengan hati dan dengan kepalanya sendiri tanpa mengetahui siapa yang dikatakan oleh ulama. Ulama sendiri telah berbahagi kepada 3 golongan tersebut. Satu golongan ialah orang Islam sendiri. Itu orang-orang yang fasik. Kemudian 2 ialah orang ahli kitab, iaitu Yahudi dan Nasrani. Dan yang ketiga itu semua orang kafir. Jadi itu yang dikatakan allazina yanquluna ahdallah min ba'di mitsaq. Jadi kita kalau nak menafsirkan sesuatu kita kena faham. Itu sebabnya menurut Az-Zamakhsyari, jika anda bertanya apakah yang dimaksudkan janji kepada Allah, maka jawab hujjah dalam akal mereka itu bertauhid. Sebagai sebuah perintah diwasiatkan kepada mereka, juga ditekan atas mereka sebagaimana dalam firman Allah, wa asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna an taqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Dan Allah mengambil kesaksian pada jiwa mereka seraya berfirman, bukankah aku ini Tuhanmu? Bukankah aku ini Tuhanmu? Mereka menjawab, benar. Bala. Benar, bala, kami menjadi saksi yang demikian itu agar di hari kiamat kamu tidak mengatakan antakulu yaumal kiamah. Tapi pada hari kiamat kamu tidak mengatakan sungguh kami inna kunna an hadza, kami adalah orang-orang yang lengah pada masa ini, yaitu untuk mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Kami lalai sebenarnya. Yang keempat, kata ulama bahawa dimaksudkan yang berjanji dengan Allah Subhanahu wa taala itu, jadi maksud janji mereka janji manusia di hadapan Allah saat masih di alam gaib. Hal ini tercantum dalam surah Al-A'raf. Pelanggaran mereka itu mereka memenuhi segala komitmennya. Alam gaib, alam roh, mereka berjanji akan mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi 4 pendapat ini telah disebutkan oleh Imam At-Tabari. Semua masih berdekatan dan tidak ada pertengahan-pertengahan pun. Semua tercakup dalam ayat di atas, yaitu model janji diwajibkan Allah kepada semua hambanya, sama ada Muslim ataupun kafir. Menurut Abu Aliyah, ada 6 ciri kemunafikan. Ini kembali kepada sifat munafik pula. Kata Abu Aliyah, ada 6 ciri kemunafikan, yaitu jika mereka berkata, mereka berdusta. Jika berjanji, mereka ingkar. Jika diberi amanah, mereka khianat. Mereka juga melanggar janji Allah setelah mengucapkan sumpahnya. Mereka memutuskan segala apa yang diperintahkan Allah untuk menyambungkannya, dan mereka membuat kerosakan di muka bumi. Jadi itulah apabila jika orang semacam ini tampak di hadapan banyak orang yang mereka menguasainya, mereka hanya memperlihatkan 3 sifat tersebut. Berkata, berdusta. Berjanji, langgar. Beri amanah, khianat. Menurut Rabi' bin Anas dimasukkan dalam ayat tersebut adalah kaum munafik. Janji yang dilanggar adalah janji mereka di hadapan Allah untuk mengimani Al-Quran. Mereka mengingkari dan melanggar janjinya. Jadi, dari satu aspek mereka mengatakan itu orang Muslim yang ingkar. Dalam satu aspek yang lain itu ahli kitab. Dalam satu aspek yang lain itu semua orang kafir. Dalam aspek yang lain, mereka yang telah berjanji di alam ruh. Akhirnya ada juga ulama yang menafsirkan bahawa apa yang dikatakan dalam ayat yang mereka itu tidak melanggar janji itu ialah orang-orang munafik. Orang-orang munafik. وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ, dan memutuskan apa yang diperintahkan Allah kepada mereka untuk menghubungkannya dan membuat kerosakan di muka bumi. Tentang maksudnya ada 2 pendapat ulama pula. Pendapat yang pertama, yang diputuskan adalah silaturahim, yang Allah perintahkan untuk disambungkan. Maka malah memutuskannya, bukan menyambungkan silaturahim. Bagus-bagus tak gaduh, mau gaduh. Bagus-bagus tak bertengkar, mau bertengkar. Tak payahlah tanya daging kerbau ke daging lembu, ambil je lah. Oh, saya tak makan Ustaz kalau daging kerbau. Kami ni, keluarga kami makan daging lembu. Itu halal lah bos.
Kita bukan bawa sinolo bakas. Kenapa cerewet sangat nak lembu, nak kerbau? Oh, saya tak ikut kalau kerbau, kami ni lembu je. Allahu Akbar. Ini daging korban, bos. Oh, daging kerbau ni dia bau sikit bening lembu. Kau mau bau, oh saya tak makan ni daging kambing, dia bau sikit. Oh, siapa yang sembelih tu? Ustaz Ishraq sembelih tu. Oh, kalau Ustaz boleh lah, kalau orang lain tak mau, bau. Bila masa sembelih bau tak bau, bos? Boleh pula kita runding. Oh, ini kalau Ustaz ni sembelih, kita makan, tak berbau. Kalau Ustaz ni sembelih, jangan makan, bau tu. Apa kau punya berbau tak berbau, bos? Apa kau buat yang berbau tak berbau? Manusia ada pakai bedak, bau juga. Ada pakai deodoran, bau juga. Dah memang badan dia begitu, berbau. Unta lebih berbau. Sedang Nabi SAW beritahu siapa yang makan daging unta, ambil wuduk kembali. Sebab bau daripada makan daging unta. Dah memang itulah dia punya resipi dan dia punya keaslian, dia memang bau. Oh, saya tak makan kambing, saya mau makan kambing tak berbau. Berbau itulah yang best, bos. Kambing bau itulah yang best. Kalau tak rasa berbau, baik kau makan vegetarian. Daging palsu, sayur palsu, fishball palsu, itu semua palsu. Itulah kalau mau sangat vegetarian. Amalnya kita ni orang maging, makan daging. Silakan. Banyak sangat kita punya cerewet. Tak makan kopi, tak minum teh. Makan kopi, minum je lah, bos. Teh minum lah. Memang angin pun. Nama lagi umur-umur dah tua. Makanlah apa saja pun kompom angin. Tapi banyak sangat kita punya songe. Sebab kita tak pandai menjaga hati orang. Jangan keluarkan benda-benda seperti itu di hati orang. Bagi-bagi, Ustaz tu daging apa, Ustaz? Oh, ini daging kambing. Oh, tidak berapa makan kami ni, Ustaz. Ambil je dulu, nanti bincang kemudian. Masalah kan nak cakap benda seperti itu. Ambil je, oh, terima kasihlah Ustaz, bagi daging kerbau, masih bagi daging korban. Kadang-kadang terpaksa menipu. Ni apa? Lembu. Wah, lembu ngam. Bana te. Padahal kerbau. Dia kata, sedaplah Ustaz daging lembu semalam. Bagus betul, sedap, lembut. Memanglah bilang. Dalam hati, memanglah kerbau. Bukan mau menipu, tapi Allahu Akbar. Lepas tu ada pula kecil hati. Kenapa lembu kami kecil, lembu diorang besar? Ada lembu di Kampung Gudon tu yang besar 93 kilo. Lembu. Lepas tu ada yang kerbau 53 kilo. Jangan fikir banyak ke sikit. Nama lagi kita hire korban. Bukan sikit banyak, bos. Kita fikir kita mengorbankan benda itu untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan fikir banyak ke sikit. Aku mau tulang sikit tulang. Yang melapah pula tulang bida itu habis isinya. Tinggal memang tulang betul. Jadi apa nak kita mau isi? Sebenarnya kalau kita ada korban, yang perlu diberi kepada orang ialah daging, bukan tulang. Tapi kalau ada orang yang mau boleh bagi. Tapi untuk pemberian kepada orang, kita bagi daging. Daging sahaja. Jadi jangan kecil hati. Mana aku punya tulang? Mana aku? Ada pula yang bising-bising. Ini hire korban. Kalau kau mau bising-bising hire korban, baik kau jangan korban, bos. Baik kau jangan korban. Hire korban ini hari raya diam-diam. Hari raya untuk bagi orang sumbangan. Hari raya untuk merasakan bahawa darah yang keluar daripada sembelihan tersebut adalah gugurnya dosa aku, ya Allah. Gugurnya dosa aku, ya Allah. Pelan-pelan kita rasa benda seperti itu. Ada pula yang tanya Ustaz, mana lebih afdal antar luar negara ke dalam negeri ke apa? Allahu Akbar. Kalau kita fikir-fikir ke apa, bagilah luar negara. Oh, luar negara tu murah, tak berapa best. Dalam negeri 600. Kau jangan fikir apa, 600 ke 200,500, 300. Kau diam-diam dah, bos. Ini masalahnya kau di Facebook phishing. Diam-diam dah. Dapat 120 satu bahagian diam-diam. Korban kali ini, bos. Alhamdulillah. Cukuplah alhamdulillah. Tak apalah kasih tahu lebih lanjut. Ini diskusinya panjang. Alhamdulillah lah, dah ada dapat ni, bos. Antar pergi Kamboja. Tapi tak tahu lah tu 250. Harap-harap tak menipu.
Kau jangan fikirlah bos, menipu ke tidak, itu bukan urusanmu sudah. Itu urusanmu bila kau sudah bagi dan bayar, kau jangan fikir sudah. Kau jangan pikir dia mau sembelih apa, dia mau buat apa, dia buat ke tidak, itu bukan urusan kita. Urusan kita, kita sudah bertawakal kepada Allah untuk beri benda tersebut. Ya Allah, aku berkorban per tahun ini kerana-Mu ya Allah. Sudah habis, bagi. Selesai, tak payah pikir sudah. Ini banyak betul kita punya perbincangan. Akhirnya, silaturahim terputus. Yang tidak dapat sembelih, akhirnya ada orang muda yang sembelih. Orang tua tidak dapat sembelih, kecil hati, pulang rumah terus. Sebab parangnya tidak jadi pada hari itu. Doa-doa lagi, mudah-mudahan tidak jadi itu sembelihan. Allahu Akbar. Kenapa kita benda seperti ini? فَهَلْ عَسَيْتُمْ إِنْ تَوَلَّيْتُمْ أَنْ تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ. Dalam surah Muhammad. Maka apakah kiranya jika kamu berkuasa, kamu akan membuat kerusakan di muka bumi dan memutuskan hubungan kekeluargaan? Kamu nak memutuskan hubungan kekeluargaan? Jadi itu pendapat yang pertama tentang ayat tentang wa yaqta'una ma amarallah. Kemudian yang kedua ialah maksudnya lebih umum daripada sekadar silaturahim. Tapi segala apa yang diperintahkan Allah yang diputuskan kepada kaum kafir. Pendapat yang kedua inilah yang lebih kuat, keumumannya bagi segala yang diperintahkan Allah untuk menyambungkannya. Ulaika humul khasirun. Mereka itulah orang-orang yang rugi. Jadi menurut Mukhatib bin Hayyan, orang yang kafir itu rugi di akhirat berdasarkan ayat dalam surah Ar-Ra'd tadi yang panjang. Setelah menyebutkan sifat mereka tersebut, Allah menyebutkan laknat atas mereka serta masukkan mereka di tempat kembali yang sangat buruk. Su'uddar. Artinya mereka itu rugi di akhirat. وَالَّذِينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللَّهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَئِكَ لَهُمْ لَعْنَةٌ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ. Tempat mereka itu seburuk-buruk tempat kembali, yaitu neraka Jahannam. Jadi menurut Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, kata rugi, khusrun di sini dinisbahkan kepada non-muslim, itu orang kafir, adalah kekufuran. Namun jika dinisbahkan kepada orang muslim, dia dipanggil dosa. Khusrun, khasir, kerugian ini kalau kepada orang kafir, itu maksudnya kufur. Ruginya mereka itu kufur. Mereka tidak rugi di dunia. Mereka orang kaya, mereka bilioner, mereka hidup mewah. Itu orang-orang kafir di dunia. Mereka mewah, mereka bukan rugi pun. Tapi mereka rugi kerana mereka kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi bagi orang muslim pula, kerugian tersebut bukan berdasarkan kepada mereka tidak ada duit dan sebagainya, bukan. Kerugian mereka ialah tentang dosa yang mereka lakukan. Sudahlah, tak ada duit, tidak handsome lagi, tidak solat lagi, tidak puasa lagi, lugai-lugai lagi, Allahu Akbar. Punya banyak dia punya rugi. Sudahlah, tidak solat, tidak semat lagi. Jadi macam-macam, kerugiannya berlipat-lipat ganda. Orang kafir itu sekurang-kurangnya nampak di dunia mereka bahagia dan seronok sebab kekayaan mereka, tapi mereka rugi sebab kufur. Itu orang Islam ni, sudahlah miskin, meminta dan sebagainya, lepas tu bising lagi, gaduh lagi. Allahu Akbar. Tak sembahyang lagi, bising lagi, tutup masjid, bergaduh lagi, anti vaksin lagi, nak mau vaksin lah apa, macam-macam cerita. Sudahlah, kita dengan Allah pun tidak panjang, tidak rapat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan Allah pun jauh-jauh. Baca Quran pun kita entah ke mana. Puasa pun entah kita ke mana. 9 Zulhijjah orang puasa, kita lugai-lugai minum kopi teh tarik sebab boleh dine-in. Kita buat dosa lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Rugi dunia, di akhirat pun kita sangat rugi juga. Ibnu Jarir mengatakan bahawa ketika mereka membangkang kepada Allah, maka dia mengharamkan mereka untuk mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu mereka kurang bernasib baik. Kerugian mereka itu, sudahlah berniaga, rugi pula. Jadi orang kafir dan munafik itu rugi saat Allah mengharamkan kasih sayang atas mereka di hari kiamat. Padahal itu adalah hal yang amat diperlukan bila kita jumpa Allah Azza wa Jalla. Sementara Allah menghamparkan rahmatnya bagi kaum-kaum yang beriman.
Jadi pendapat yang kuat adalah mengatakan bahawa kerugian kaum kafir itu terjadi baik di dunia maupun di akhirat. Nampak sangat mereka itu bahagia di mata manusia fizikal ini, tapi sebenarnya mereka juga rugi di akhirat kelak dan di dunia juga, sebab mereka tidak mendapat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu sebab itulah kita ni kejar dunia setakat kita mampu, silakan kejar. Wabtaghi ma Allahu darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Rebut akhirat tersebut, rebut akhirat. Tapi jangan lupa nasib di dunia. Ada kereta, pakai kereta bagus. Ada rumah, buat yang terbaik. Ada tong sampah, simpan betul-betul dalam tong sampah. Ada kait lap. Ini coba tengok balik rumah nanti, coba tengok atas ceiling anda. Adakah sawang-sawangan? Ini bersih badan segala perfume, jumpa punyalah wangi daripada jauh. Pakai perfume itu, perfume ini. Sekalinya tengok bilik, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bilik macam apa? Macam Piramli lah. Punyalah handsome di luar. Pakai baju kemeja sebagainya. Sekalinya buka seluar. Apa ada Ramli? Seluar pendek lubang-lubang, singlet berlubang. Jadi nak menunjukkan bahawa luaran dan fizikal tersebut harus yang terbaik mungkin. Kain buruk itulah dia buat lap meja. Kain buruk itulah dia buat lap dapur. Kain buruk itulah dia bikin cuci kereta. Kain buruk itulah dia bikin lap spek. Kain buruk itulah dia bikin lap lepas berpeluh main badminton. Murah bah tu bos, tualak bos. Janganlah kau gitu bah. Kau boleh beli rokok RM20 satu kotak. Benda tualak kau bincang tepi. Allahu Akbar. Beli rokok RM20, makan empennya RM10 sehari. Korban hari raya haji ada 600 bising. Boleh dicakap, tidak ada duit bos. Tapi kau makan sup tulang, makan sup ekor, macam makan itu. Kau kira bah kau punya makan satu bulan berapa? Cincailah RM10 sehari. 10 kali 7 berapa? RM70. 70 kali satu bulan berapa? 7 kali 4, RM280. 3 bulan 600 sudah bos. Makan saja. 600 kita boleh fikir. Itu sebabnya mazhab Hanafi mewajibkan, mazhab dia wajib semua orang berkorban. Tiada satu orang pun yang mazhab Hanafi tidak berkorban. Itu sebabnya mereka banyak daging. Sebab macam Turki, Pakistan. Kita siapa yang ada duit, kemampuan baru buat. Kalau kita simpan RM5, RM2 sehari, confirm kita boleh berkorban. Confirm boleh berkorban. Allahumma salli ala Muhammad. Kita habis ayat 26 dan 27. Bagaimana Allah memberikan perumpamaan hanya ba'udah, seekor nyamuk yang saya telah bahaskan. Bagaimana betapa miracle dan keajaibannya Allah menciptakan nyamuk tersebut. Belum lagi cerita haiwan-haiwan lain lagi dalam Al-Quran. Cerita lebah, belum lagi cerita semut, belum lagi cerita macam-macam haiwan yang telah disebutkan dalam Al-Quran Al-Karim. Buah-buahan dan sebagainya. Semua itu miracle. Maknanya Allah tidak malu untuk memberikan perumpamaan sekadar nyamuk saja. Allah boleh beri perumpamaan lebih kecil daripada itu dengan COVID-19, coronavirus. Corona yang sangat kecil tersebut boleh mengancam dan menjatuhkan segala-gala di dunia ini. Hanya sekadar benda yang tidak nampak. Allah bagi tahu, ma ba'udatan fama fawqaha. Kalau nyamuk dan apa yang lebih kecil pun aku boleh ceritakan kepada kamu untuk memberikan perumpamaan benda seperti ini pun kamu masih boleh sombong, kata Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah menyatakan lagi dalam ayat yang ke-28. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un.
Kaif. Kita baca ayat 28 ini, tengok tajwid sedikit. Kaifa takfuru kaf. Kaifa takfuru. Jangan baca kaifa takfuru. Ada sikit. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum. Nun mati jumpa ta ikhfa. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan. Tanwin jumpa fa ikhfa. Wa kuntum amwatan fa ahyakum ha. Fa ahyakum thumma wajibul gunnah. Thumma yumitukum thumma yuhyikum. Thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Sa. Sa bila sebut thumma, bukan summa. Ya summa. Kalau summun tu, kalau summun itu bisu. Kalau sunmun dengan sin itu racun. Tengok, tukar saja bunyi dia berubah terus dia punya makna. Sebabnya tukar summa, summu, summun berubah makna. Itu sebabnya bertukar huruf satu kesalahan yang besar dalam pembacaan Al-Quran Al-Karim. Tak dengung dan tak tajwid, dia salah juga, tapi tidak besar dia punya kesalahan. Contohnya wa kuntum amwatan fa ahyakum, biasa saja, tapi tidak besar dia punya kesilapan. Kesilapan besar bila kita merubah huruf Al-Quranul Karim. Kata Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kamu kafir kepada Allah? Kaifa. Kalau kita sebut kaifa haluka, kaifa halukum, apa kabar kamu? Kaif. Kalau bahasa pasar Arab dipanggil kaif. Kaif halak enta? Kaif halak? Kaif halak itu mana? Kaifa haluka. Tapi dia lebih suka ringkas je. Kaif halak. Kalau berbicara pun kadang-kadang bila berbicara dia tanya kaif. Kaif, bukan kaifa, kaif. Dia standard logat ataupun lahjah orang Arab. Kaif. Jadi kaif, bagaimana? Takfurun, kamu kafir kepada Allah. Wa kuntum amwata, padahal kamu tadinya mati. Thumma yumitukum, fa ahyakum, dan kami menghidupkanmu. Thumma yumitukum, kemudian kamu dimatikan. Thumma yuhyikum, kemudian kamu dihidupkannya kembali. Thumma ilaihi turja'un, lalu kepadanya lah kamu dikembalikan. Jadi summa yuhyikum summa turja'un. Tafkhim ra, tebal ra. Turja'un. Ini apa cerita ini? Ayat ini menjadi dalil adanya Allah Subhanahu wa taala dan keesaannya. Dialah satu-satunya pencipta yang maha berkuasa yang mengurus semua hamba-Nya. Kaifa takfuruna billah? Bagaimana kamu kafir kepada Allah? So, bagaimana mungkin kalian ini mengingkari adanya Allah atau kalian menyekutukan Allah dengan selainnya? Bagaimana mungkin? Tak logik akal kamu ini kufur kepada Allah. Maka Allah bagi tahu lagi, wa kuntum amwatan fa ahyakum. Padahal kamunya tadi mati, lalu Allah menghidupkan kamu kembali. Maksudnya padahal dulu kalian tidak ada pun, lalu Allah ciptakan kalian menjadi ada. Kita tidak ada apa-apa pun dulu bos, tidak tahu pun Isra Ramli ini wujud pun di dunia ini. Tidak tahu pun sahabat-sahabat ni, kita tidak tahu pun kita di alam roh, kita ni hidup ataupun tidak. Dulu kita tidak ada pun di dunia ini, tiba-tiba ada pun. Lalu Allah menjadikan kalian menjadi ada, dan kita ada sekarang ini. Am khuliqu min ghairi syai'in anhumul khaliqun. Am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. Dalam surah At-Tur. Apakah mereka diciptakan tanpa sesuatu pun, ataukah mereka menciptakan diri mereka sendiri, ataukah mereka telah menciptakan langit dan bumi? Sebenarnya mereka tidak meyakini pun apa yang mereka katakan. Kau cakap kau yakin kepada Allah, tapi kau tidak yakin pun. Kau berkata kau cinta Muhammad sallallahu alaihi Muhammad, tapi kau tidak ikut Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kau yakin kepada Al-Quranul Karim, tapi Quran mengatakan begitu, kenapa kita buat? Nabi SAW mengatakan begini dan begitu, tapi kenapa kita ingkar apa yang dikatakan oleh Nabi SAW? Sebab bal la yuqinun. Sebenarnya mereka tidak meyakini apa yang mereka katakan. Kita hanya berbicara, tapi hati kita tidak pernah pun berbicara. Allahumma shalli ala Muhammad. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Bukankah telah datang kepada manusia satu waktu daripada masa sedang dia ketika itu belum merupakan sesuatu pun apa yang disebutkan, lam yakun shay'an madhkura. Semua ayat tadi menegaskan bahawa manusia dulunya tidak ada apa-apa. Lalu diciptakan mereka oleh Allah sehingga mereka ada dan hidup. Secara logik akal itu pun kenapa kita kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammad. Ampunkan kami ya Allah. Ampunkan kami ya Allah. Kami kadang-kadang berbicara ya Allah, tapi keyakinan itu tidak pernah datang kepada kami ya Allah. Ampunkan kami ya Allah. Kami tersilap. Kami lalai ya Allah. Sedangkan kami tidak ada apa-apa pun kau jadikan, kau bagi kami pakaian, kau bagi kami hidup. Tapi masih lagi kami ini sombong kepadamu ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa kuntum amwatan fa ahyakum. Padahal kamu tadinya mati. Lalu Allah menghidupkan kamu, pun kamu dimatikan dan dihidupkan kembali, lalu kepadanya lah kamu dikembalikan. Allah mengkhabarkan bahawa manusia itu memulai dua kematian dan dua kehidupan. Pertama tidak ada, kemudian kedua hidup di dunia, ketiga kematian dan keluarganya roh serta pemakaman di kuburan. Kawan-kawan kita kembali ke jumpa Allah. Kita masih bernapas lagi ya, tapi sangat takut kepada COVID. Bukan suruh tidak takut, tapi mau bagi tahu kalau kita bersedia berjumpa Allah Subhanahu wa taala, kita tidak akan takut apa-apa pun. Tapi masalah sekarang kita masih tidak bersedia. Itu sebabnya kita sangat takut. Itu sebabnya Nabi kata di hujung-hujung penyakit orang zaman moden ialah al-wahm. Apa itu al-wahm? Kata sahabat Nabi SAW, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Kita sangat suka kepada dunia dan takut kepada mati. Sebab apa kita suka kepada dunia? Sebab kita mau hidup senang dan mewah dan seronok. Kita seronok bila cakap siok, siok, siok. Kita seronok bila gembira itu. Satunya bila kita seronok dengan dunia, kita harus beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila kita takut wa karahiyatul maut, kita takut kepada mati, menunjukkan bahawa we are not ready for that. Kita tidak bersedia pun. Kalau kita sakit di hospital 5-6 hari kita sedar kita sakit, masa-masa itulah sesuatu kebaikan untuk kita dapat bertaubat kepada Allah. Astaghfirullahalazim, astagfirullah. Dengan memakai corong oksigen. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masa itulah kita boleh berzikir kepada Allah. Mungkin 20,000 kali yang kita tidak pernah berzikir pun selama ini. Dalam keadaan kita sesak nafas, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan kita dipanggil Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kita menyebut Allah. Tapi bila dalam kita senang dan gembira, tiba-tiba pensan. Dalam keadaan kita tidak sempat pun menyebut Allahu Akbar. Tidak sempat pun sebut La ilaha illallah. Ya Allah, matikanlah kami ya Allah dalam husnul khatimah. Sahabat-sahabatku yang mulia ini ya Allah, jangan ada di antara mereka seorang pun tidak menyebutkan namamu di penghujung hidup kami ya Allah ya Rahman ya Rahim. InsyaAllah kita sambung lagi pada minggu hadapan, sambungan tentang fasa-fasa kehidupan yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih kepada sahabat-sahabat semua yang sering mengikuti kuliah. Terima kasih kepada tim An-Najiyah
boleh tengok di Facebook live ada insyaAllah. Ada di live-kan kuliah kita pada malam ini insyaAllah. Bagi mereka yang tidak berpeluang, insyaAllah type saja nama saya itu, mungkin keluarlah insyaAllah. Kalau tidak ada silap dan salah. Selalunya teguran daripada Allah itu kita tidak akan terima. Tapi teguran Allah itu akan datang daripada sahabat-sahabat yang mulia ini. Jadi itu sajalah. Yang baik datang daripada Allah, yang kurang daripada sendiri. Terima kasih banyak-banyak di atas segala benda yang telah diberikan. Terima kasih kepada tim saya, Kebajikan An-Najiyah Sabah, di atas komitmen terus untuk memberikan sumbangan kepada asnaf-asnaf, juga kepada sahabat-sahabat sekalian yang sedikit sebanyak. Kita tak banyak dapat ilmu, tapi kita berkongsi rasa dan berkongsi sedikit-sedikit. Saya pun tidak banyak ilmu, tapi sedikit sebanyak yang saya faham daripada kalam Allah itu kita kongsi bersama. Saya belajar juga daripada tafsir-tafsir ini, banyak ilmu yang saya dapat. Itu sebabnya saya konsistenkan istiqamah. Setiap minggu boleh masuk channel tersebut, channel yang sama, link yang sama. Kalau tidak ada pemberitahuan apa-apa, maka adalah benda tersebut. Kalau tidak ada, barulah diberitahu bahwa kuliah tidak ada. Tapi insyaAllah lagi ada daya, saya akan terus bersiaran setiap hari Jumaat pukul 7 malam insyaAllah. Aku قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجزام والبرص ومن سوء السقام. اللهم ارفع عن البلاء والوباء والمهن والفتن ما ظهر منها وما بطن. Ya Allah, berilah sahabat-sahabatku, ya Allah. Berikanlah kekuatan dan istiqamah mereka untuk mendapat redha-Mu, ya Allah. Sungguhnya segala apa yang kami ada ini, segalanya mutlak milik-Mu, ya Allah. Satu pun bukan milik kami, ya Allah. Tidak ada satu pun milik kami, ya Allah. Semua milik-Mu, ya Allah. Di dunia dan di akhirat. Kami hanya sekadar meminjam apa yang Kau berikan kepada kami, ya Allah. Jadi matikanlah kami dalam keadaan husnul khotimah, ya Rabb, ya Rabbal Alamin. Berilah kasih sayang kepada kami semua, ya Allah. Dalam keadaan kami sentiasa mendapat redha-Mu, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum. Terima kasih.